Oke, kita diantar ya guys ya ke lokasinya. Kita diantar dulu karena saya nggak tahu jalannya. Belum apa-apa udah ngeblur ya. Lihat. Belum apa-apa udah ngeblur. Sorry guys ya. Saya ditemenin masuk ke dalamnya karena saya belum tahu jalan di sini. Bismillahirrahmanirrahim. Luar biasa, ekspor perdana. Ini ekspor perdana guys. Gimana Iya. Pohon itu Pak, pohon apa tuh? Iya, menteng. Menteng. Bencoy. Ayo nampak awalnya. Ayo, ini susukan, sorokan. Ini mata air di mana? Kita ke nih di sini ya. Ini pohon bambunya. Ini pohon benclung, apa sih benclung, menteng gitulah, entahlah. Sana, wih, lumayan juga. Ah, iya. Gimana? Iya, Wak. Oh, ini alirannya ya? Iya. Oh, titik mata airnya di sini. Iya. Oke, siap. Oke, kalau kayak gitu terima kasih banyak. Oke guys, welcome back to Barbar Esport. Oh, kok jadi Barbar Esport ya? Oke, assalamualaikum, waalaikumsalam ya kodam mujasad. Halo. Jadi ya nanti ke situ. Oke. Assalamualaikum. Gila. Gua ditinggal langsung interaksinya dong muncul dong. Gua langsung merinding. Parah. Beneran gua langsung merinding. Halo. Nah, tepatnya di sini pernah ada yang dibuat linglung di sini, guys ya. Pernah ada yang dibuat linglung. Karena orang terus, padahal ini nggak terlalu jauh juga sih. Ternyata dikira saya jauh. Ya. Tapi sumpah gue merinding banget ini. Halo, assalamualaikum nih. Luar biasa guys. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Yuk buat teman-teman semua, bantu develop-developnya ya. Jangan lupa bantu doanya juga. Belum apa-apa udah dikasih merinding. Di gua jalan ada yang suara jalan juga di sini nih. Di sini ada mata air. Di sini ada mata air, guys. Halo. Everybody home. Sepada. Halo. Wait.
Wait, di sini nih tadi ada sekelebatan barusan, ya kan? Cepet blur kan? Ya. Halo. Nih, ini pohon ini nih, pohon apa tadi tuh ya, lupa saya jadi namanya. Pohon-pohon itulah. Barusan ngeblur. Tadi di sini ngeblur. Tadi saya makanya langsung ngebalik. Saya ngerasa ada something nih di sini nih. Ada something. Kita coba interaksi di sini ya pokoknya ya guys ya. Kita coba interaksi di sini. Tapi ngomong-ngomong, halo, itu daunnya apa yang gerak-gerak terus ya? Tik-tuk, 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 tik-tuk. Pohon kementeng. Oh iya benar, pohon kementeng. Nih, sini nih. Sini nih, barusan. Halo. Oke guys. Saya mau coba stay camp kali ya, coba di sini stay camp. Kita coba stay camp. Ada suara kik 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 kik. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya qadamul jasad. Ya qadamul roh. Ya qadam, ya qadam. Qadam. Qadam siapa yang mau datang ke sini? Qadam-qadaman. Halo. Halo, penunggu di sini. I'm come back to explore guys. Ya, I'm come back to explore. Selamat datang makhluk goib yang ada di sini. Kalau emang ada kalian, kalau emang ada penunggu di sini, kalau memang ada, tunjukkan eksistensi kalian ya. Tuh. Tapi sumpah, gue merinding juga sih di sini. Halo. Saya nggak ada siapa-siapa tuh. Tuh. Ya, udah saya puterin. Mungkin agak bingung. Halo, assalamualaikum. Ya qadamul jasad, ya qadamul roh. Katanya sih seperti itu ya, kalau tim-tim explore itu ya. Jadi harus bacain itu ya, qadamul jasad, ya qadamul roh. Wujud katanya. Wujud kidam bako. Halo. Wujud kidam bako. Aduh, ini baterainya. Halo. Everybody home. Everybody home. Saya mau nyoba gaya-gaya explore yang lain ya. Ya qadamul jasad, ya qadamul roh. Ya qadamu muslimin, ya muslihat. Wait. Ada yang suara terbang guys. Aduh, senternya ke atas nggak bisa, Senter ke atas nggak bisa. Duk. Tuh. Barusan duk. Serius loh. Duk. Baik, gua silent sebentar ya. Kalian dengerin aja area sekitar. Wait, kita maju guys.
saya mau ngecek ke sana. Mungkin kalian pantau, saya nggak akan bisa typing, admin bantu yang typing ya. Saya lokasi di Kabupaten Ciamis. Di sini katanya ada sosok makhluk apa sih, hantu linglung. Jadi kalau ada yang kesini, pernah ada yang kejadian waktu itu, orangnya dibuat linglung. Makanya saya mau coba di sini pohon bambu, di sebelah situ di belakang kamera itu ada pohon besar, terus sebelah sana ada mata air ya. Ada yang lewat guys, ada yang terbang. Kalian mau pusaka nggak? Hah? Pusaka saya ambilin nanti kalau mau ya. Mau pusaka apa? Semar mesem mau? Halo, assalamualaikum. Hai, penunggu di sini ya, koda yang biasa, ya koda muro, ya koda muslimin, ya muslihat. Saya datang. Saya datang ke sini mau membuktikan, kalau emang kalian cukup energi untuk berinteraksi dengan saya, kalian boleh yuk tunjukin eksistensi kalian. Kalau mau silahkan, karena tanpa adanya eksistensi, teman-teman saya yang nonton nggak akan percaya kalau makhluk goib di sini itu gede auranya ya. Jadi yuk, buat sosok penunggu di sini, makhluk goib yang ada di sini, tunjukkan eksistensi kalian. Karena saya datang ke sini nggak tiap hari ya, hanya momen-momen tertentu aja. Kalau emang pingin eksplor lagi ke sini, mungkin nanti saya ke sini lagi. Kalau kata Sundanya ubar penasaran. Jadi ya seperti inilah di area sini ya guys ya. Kita coba masuk ke sini, tapi saya nggak akan masuk ke dalam semak-semak. Halo, aduh. Karena susah juga nih. Kok bawa bau ini ya, bau kembang apa gitu, apa dari sini pohon ini? Woi, tuh ada suara di sini nih, ada suara barusan. Tikus nakal, jangan buat saya kaget ya. Yuk, kalau emang di sini, di solokan ini nih, tuh di sebelah sana tuh ya, itu titik mata airnya guys, titik mata airnya. Saya lagi mencari pembuktian aja, pembuktian kalau makhluk goib penunggu di sini nggak ada apa-apanya, nggak mau muncul.
karena saya no settingan ya buat teman-teman semua. Saya anti settingan. Kalaupun saya settingan, saya di ending explore saya pasti cerita. Dan judulnya juga nggak akan seperti ini. Saya kasih judul parodi namanya kalau settingan. Saya lagi ngebuktiin. Apakah ada atau tidaknya sih saya juga nggak tahu. Ini saya kesini tuh kan lagi ngebuktiin juga ya. Halo, jangan cuma ngebrul ya. Halo, assalamualaikum, waalaikumsalam. Ya qadami jasad, ya qadamu roh. Halo. Ini saya tuh kalau ini kan posisi saya tuh ini di gunung ya. Di salah satu gunung di Kabupaten Ciamisnya, maksudnya bukan gunung tinggi, bukan gunung tertinggi juga gitu. Kayak semacam bukit lah kayak gitu. Kita coba ke bawah ya, ke jalur solokan mata airnya. Tadi tim ke sana ya, sama narasumber. Oh ternyata bukan, di sini ada jalan guys. Aduh gelap Ini nanti tim saya datang dari sini nih. Sini dulu tuker center. Tuh datang tuh dia sana. Karena gini loh, kalau saya itu kalau ekspor sendiri ya, walaupun saya datang sama tim ya saya sendiri. Ngapain juga harus ramean. Lama juga cari pembuktian. Lama kali. Tuh udah kelihatan nggak nyala-nyalanya. Nah, nanti kita kesini. Ini senternya senter nggak tembus gelap jadi asap kurang ya kurang deh ya untuk senter ya tangkap bagi apa deh. Tadi ada beberapa kali ngebrol ya kayak gitu. Abima center semua cek. Kalau center sih sebenarnya aman. Yang nggak aman itu baterai ya, karena iya tuh. Itu ke sana ke makam ya? Aman. Oke, aman. Yuk lanjut kita ke makam ya guys ya. Oke, tim udah jalan ke sana ya. Ada lemparan ternyata di sana.